ס'האלט מען דף ק"ה עמוד ב', צוויי שורות פון אונטן, אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, דריי שורות פון אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לך sponsor רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, און די אייבערשטער זאל זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. די גמרא גייט ברענגען א דרשה די benefits די מעלות פון די וואס ליגט באהאלטן די ברכות פון בלעם. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק וואס שטייט אין משלי נאמנים פצעי אוהב, ס'איז בעסער די זעצעס וואס א גוטע פריינט געבט, פון לעטרות און נשיקות שונא, ערגער ווי די קיש פון די שונא. אין other words, ווען איינער באקומט א פאטש פון א גוטע פריינט, איז עס אים זיס, ער איז צופרידן, ער ווייסט דער חבר האט זיכער געמיינט זיין טובה, ער זאל זיך פאררעכטן, ער זאל fix ן עפעס. אבער ווען א שונא געבט א קיש, מיינט ער אלעמאל זיין שלעכטס. אבער what is he referring to? וואס איז ער דא מרמז? טובה קללה שקילל אחיה השילוני את ישראל, ס'איז בעסער די קללה וואס אחיה השילוני האט געשאלטן די אידן, ווען ער האט געזאגט א נבואה אז די שטראף וואס גייט קומען אויף כלל ישראל ווייל זיי האבן געדינט עבודה זרה וועגן ירבעם, so ירבעם בן נבט איז געווען א קעניג אויף אויף מלך ישראל אויף די צען שבטים און ער האט מכתיר געווען די די אידן מיט טון עבודה זרה, so אחיה השילוני האט געזאגט א נבואה אז ירבעם גייט פאלן ער מיט זיין משפחה, און ער האט געזאגט די עונשים די שטראפן וואס גייט קומען אויף כלל ישראל, so דאס איז בעסער יותר מברכה שברכם בלעם הרשע, בעסער ווי די ברכות וואס בלעם הרשע האט געגעבן, און די גמרא איז מסביר. אחיה השילוני קילל את ישראל האט געשאלטן די אידן בקנה, ער האט זיי צוגעגליכן צו אזוי ווי א א רער, א גראזל וואס וואקסט ביי די וואסער, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, והכה השם את ישראל כאשר ינד הקנה במים וגומר, אזוי ווי דער גראז וואס שאקלט זיך ביי די וואסער, ס'איז דא אסאך וואסער דארט ממילא מה קנה זה עומד במקום מים, ס'וואקסט ביי די וואסער וואס טרינקט אן די גראז כסדר, וגזעו מחליף, אויב מ'שניידט עס אפ ק"ו עמוד א', וואקסט עס אלעמאל צוריק, ושרשיו מרובין, ס'איז אוועקגעשטעלט שטארק מיט שטארקע יסודות, ס'וועט דארטן בלייבן פאר א לאנגע צייט, ואפילו כל רוחות שבעולם באות ונושבות בו, אפילו אלע ווינטן, ק"ו עמוד א', אפילו אלע ווינטן פון די וועלט וועלן קומען, זיי וועלן בלאזן מיט א שטורעם ווינט, אין מזיזין מזיזות אותה ממקומה, ער וועט עס נישט קענען אוועקרוקן. אלא נאר וואס דען הוא הולך ובא עמהן, ער וועט זיך מיטשאקלען מיט זיי, but ער וועט קיינמאל נישט ווערן אויסגעריסן ווייל די שורשים, די ווארצלעך זענען זייער זייער שטארק. אבער כיוון שדוממו הרוחות איינמאל די ווינטן בארואיגן זיך, עמד קנה וועט ער זיך אוועקשטעלן מיט א שטארקייט דער גראזל במקומו אזוי ווי ער געווען פריער. אזוי אויך כלל ישראל, even though דער אייבערשטער גייט חס ושלום punish ן און ברענגן מכות, מיט דעם אלעם וועט עס נישט אוועק נעמען די אידן זיי זאלן זיך איינבייגן, אזוי ווי דער גראזל און ווען ס'גייט אריבער די צייט וועט עס צוריק וואקסן, קומט אויס even though אחיה האט געזאגט א נבואה א קללה אויף כלל ישראל, די גוים גייען קומען שלאגן און פייניגן, איז די קללה געווען מיט א זאך וואס צום סוף וועט זיין א תקומה זאלן קענען בלייבן שטיין. אזוי ווי מ'זעט אלע, נישט אזוי לאנג צוריק, די אכציג יאר צוריק איז געווען די מלחמה, און בלי עין הרע, מ'האט אפגעווישט, נעבעך מ'האט אפגעווישט אזויפיל, און בלי עין הרע נאך א קוים א אכציג יאר, ווי האט ווי האלט כלל ישראל היינט? קיין איינער וואס איז דעמאלס דארט געווען, anybody מיט די ביסל וואס איז נאך דא, וועט דיר זאגן זיי האבן קיינמאל נישט גע'חלומ'ט אז אכציג יאר שפעטער זיין אזויפיל כוללים, אזויפיל ישיבות, אזויפיל תורה אויף די וועלט. אזוי ווי איינער פון די זקנים האט געזאגט בדרך צחות, נאך די מלחמה האט ער נישט גע'חלומ'ט ס'וועט זיין any חסידים, any חסידות'ן בכלל. ועתה הייתי לשתי מחנות, יעדער איינער האט זיך צוטיילט at least צוויי מאל. so ס'איז געוואקסן, ס'איז געוואקסן, ס'איז טאקע געווען פעטש, אבער ס'האט זיך געהאלטן פאר א לאנגע צייט. אבל בלעם הרשע, הער נישט? פיין. אבל בלעם הרשע, ווען בלעם הרשע ברכן האט געבענטשט די אידן האט בארז אזוי ווי א טענענבוים, כארזים עלי מים, ס'זאל זיין אזוי ווי די ארזים ביי די וואסער, מה ארז זה אינו עומד במקום מים, געווענליך א ארז וואקסט נישט ביי וואסער, גראדע די, even though ביי די ווערטער פון בלעם שטייט כארזים עלי מים אז ס'איז יא, אבער די עיקר דגוש זאגט זאגן די מפרשים זאגן די ראשונים רשי בשם די מדרש, ער האט נאר געזאגט כארזים אזוי ווי רעגולער טענענביימער וואס וואקסן נישט ביי די וואסער, די בת קול countered and said יא ווייסט דו ווילסט א ארז ביי די וואסער צוגעלייגט די אנדערע זאכן וואס בלעם האט געזאגט בלעם wasn't so generous מיט זיינע ברכות ער האט סך הכל געזאגט כנחלים די אמאל וועט זיך אפהאקן די וואסער האט די בת קול צוגעלייגט ניטוי ס'וועט זיין אסאך א בעסערע ווי ער זאגט ער האט געזאגט כגינת אזוי ווי א גארטן האט די בת קול צוגעלייגט עלי נהר ביי די וואסער ער האט געזאגט כאהלים האט ער געזאגט נטע השם אלעמאל די בת קול filled up whatever בלעם האט נישט געזאגט ושרשיו מועטין ער האט געזאגט אז ס'וועט זיין אזוי ווי די טענענבוים וואס איז נישט ביי די וואסער און האט שוואכע ווארצלעך ואין גזעו מחליף איינמאל מ'האקט עס אפ וועט עס נישט צוריק וואקסן, און אפילו כל רוחות שבעולם באות ונושבות בו, אלע שטארקע ווינטן וועלן קומען און בלאזן, אין מזיזות אותה ממקומה, עס וועט בלייבן שטיין, אבער כיוון שנשבה בו רוח דרומית קומט דער שטארקע שטורעם ווינט, דער דרום דער דרום ווינט, מיד עוקרתו, רייסט עס אויס דער בוים, והופכתו על פניו it throws him down, אזוי אויך די אידן וועלן טאקע זיין זייער שטארק, מען וועט זיך קענען שלאגן, אבער מיט דעם אלעם ס'וועט קומען דער גרויסער שונא, ער גייט קענען אויסרייסן, אזוי האט ער געווינטשן, און זיי זאלן נישט צוריק וואקסן, so even אויב בלעם האט זיי געגעבן א ברכה, וואס זעט אויס אז זיי גייען קענען ביישטיין זייערע שלעגערס, מיט דעם אלעם וועט עס זיין. צום סוף ווען מ'גייט עס אפווארפן וועט עס זיין אן קיין תקומה, מה שאין כן אחיה השילוני האט טאקע געשאלטן, ס'וועט קיינמאל נישט זיין קיין תקומה, קומט אויס די, אבער ס'וועט נאך אלץ, מיט even though האט זיי געשאלטן וועט נאך אלץ זיין א תקומה, there's still hope, קומט אויס די קללה פון אחיה איז בעסער ווי די ברכה פון בלעם דער שונא. ולא עוד, נאר דער ברכה ברענגט נאך צו נאך א משל צו די אידן צו די קנה ביי די קללה פון אחיה השילוני, שזכה קנה ליטול ממנו קולמוס, לכתוב ממנו ספר תורה נביאים וכתובים, פון די רער וואס וואקסט דארטן ביי די וואסער האט מען צוגע האט מען מתקן געווען מען זאל שרייבן דעם א ספר תורה. so אמאל פלעגט מען נוצן אלס א פעדער פלעגט מען נוצן די קנה אבער עס איז נישט קיין חיוב אין די לעצטיגע דורות האט מען גענוצט די פעדער פון א chicken פון א פון א פייגל גראדע לעצטנס כ'האב לעצטנס געזען א שמועס פון סאטמאר רבי פון קרית יואל רבי אהרן ער האט צוזאמגערופן אלע דיינים פון אלע סופרים פון קרית יואל ס'דא א נייע פאטענט עפעס צו שרייבן מיט א מיט א פען פון א שטיין. ס'האלט זיך סאך לענגער, מ'דארף נישט אזויפיל פארערן און פיקסן און שארפן, whatever, א נייע פאטענט, און די יונגע סופרים האבן זיך שוין צוגעוואוינט צו דעם, דאס נוצט מען. so any זאך, ס'דא פארשידענע מהלכים וואס מ'קען נוצן, אבער אמאל האט מען גענוצט די ארז, די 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 קנה וואס וואקסט דארטן ביי די וואסער, so אפילו מיט די קללה האט ער צוגעגליכן מיט א זאך וואס האט תשמישי קדושה, א זאך וואס מ'קען מעלה זיין, ס'זאל זיין גוטע זאכן פון דעם. Now, די לעצטע פסוקים וואס שטייען דארטן ביי די נביאות וואס בלעם האט געזאגט דארט וועגן בלק, שטייט אין פסוק וירא את הקיני ויסוב משלו ויאמר איתא מושבך, ווער איז קיני? אמר לו בלעם ליתרו, ווייל איינער פון די זיבן נעמען פון יתרו איז געווען קיני, האט בלעם געזאגט צו יתרו, קיני, my dear friend, לאמיר זיך נאר דערמאנען, לא היית עמנו באותה עצה, ביסטו נישט געווען צוזאמען מיט מיר אן די board דארטן ווען מ'איז געזעצן צוזאמען מיט פרעה מ'זאל אריינווארפן יעדע אידיש קינד אין וואסער אריין, ביסט דאך דארט געווען, so אויב אזוי מי הושיבך אצל אתוני עולם, פארוואס האסטו זוכה געווען אז דיינע קינדער גייען זיין צווישן די סנהדרין וואס גייען זיצן אין לשכת הגזית, די גרויסע גיבורים פון כלל ישראל. והיינו דאמר רבי חייא בר אבא אמר רב סימאי שלושה היו באותה עצה, ס'איז געווען דריי מענטשן וואס זענען געזעצן דארט ווען פרעה האט געגעבן די עצה פון אריינווארפן אידישע קינדער אין טייך אריין, ווער זענען די דריי? ואלו הן בלעם, איוב, ויתרו. so וואס זענען געווען די עונשים? בלעם שיעץ, ער האט געגעבן די עצה און נהרג געהארגעט געווארן, אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב מ'האט אים physically געהארגעט, און איוב ששתק האט געשוויגן, ער האט נישט מוחה געווען, נידון ביסורין האט באקומען יסורין, די יסורים שטייט דארטן אז א מענטש וואס קען מוחה זיין און ער איז נישט מוחה באקומט א עונש אויף דעם וואס אויף כאילו ער האט געטון די רשעות אליינס, די ערוך לנר זאגט א beautifully וואס איז די יסורים א עונש אויף די עבירה די מידה כנגד מידה ווייל ער האט געשוויגן האט ער דאס באקומען, so זיין עבירה געווען ער האט געשוויגן ער האט געדארפט זיך מוחה זיין. פרעה האט געזאגט א עצה האט ער געדארפט זאגן ס'איז נישט קיין גוטע עצה. נאר די טבע איז ווען א מענטש וואס האט יסורים, ס'טוט אים וויי, שרייט ער. איי ער ווייסט, די בריסקער רב איז מסביר, די איי ער ווייסט, שרייען גייט אים גארנישט העלפן, it's not gonna take the pain away, אבער ווען ס'טוט וויי, שרייט מען. שווייג נישט, וואס האסטו געשוויגן? ס'טוט דיך וויי, ס' bother ט דיך, האסטו געדארפט שרייען, האסט נישט געשריגן, אויב אזוי איז עס האבן יסורים. יתרו שברח יתרו איז אנטלאפן כדי נישט צו זיין דארטן בשעת מעשה זכו בני בניו לישב בלשכת הגזית זיינע קינדער זאלן זיין אין לשכת הגזית צווישן די סנהדרין שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק און משפחות סופרים יושבי יעבץ טרסים שמסים שיחסים המה ווער זענען זיי הקינים הבאים מחמת אבי בית רחב און כתיב שטייט אין פסוק אז די קינים זענען בני יתרו ובני קיני חותן משה עלו מעיר התמרים זעהט מען that it's referring to יתרו and his family. אבער פארוואס זוכה געווען I mean it wasn't such a. האט מוחה געווען. ביי run, יתרו האט מוחה געווען. ביי running away. I don't wanna be involved. לאמיך אפ איך, I don't agree with it. I don't wanna be, ס'דא abstention בלייבן זיצן, און ס'דא basically saying, נאך די קעניג זיצט דארט, ער קען נישט זאגן אקעגן די קעניג. The only way to protest אין א כבוד'יגע אופן איז, I'm out, I don't wanna get involved, I'm out, I don't agree with this, I'm going away. אולי, קען זיין כ'בין wrong, דו האסט א בעסערע פשט, אדרבה, איך בין גרייט צו הערן. די מוזט זאגן ס'איז געווען א drastic חילוק פון דעם וואס ער האט געשוויגן און ער האט באקומען אזא גרויסע עונש and he left, obviously לכאורה דאס איז די פשט. אדער קען מען זאגן אז א קעניג קען מען נישט פראטעסטן, try saying no to Trump, try, find a new job, that's what he did basically, ער איז אנטלאפן. מ'לויפט אוועק מיינט מ'איז נישט מסכים צו עפעס. קענסט זאגן ניין איך דינג זיך, ווייל next step ביסט א מורה במלכות וועט מען הרג'נען. וישא משלו ויאמר אוי מי יחיה משימו קל, אמר רבי שמעון בן לקיש אוי מי שמחיה עצמו בשם קל, ער מאכט זיך אליינס פאר א אפגאט, so רשי ברענגט דא צו פרעה למשל אזוי ווי פרעה און חירם מלך צור וואס זיי האבן זיך געמאכט פאר אפגאט, so really איז עס מרמז על אותו האיש, און אזוי איז געשטאנען אין רשי אין די original גירסא, נאר דער צענזור האט ארויסגענומען די אותו האיש און אריינגעשריבן כגון פרעה וחירם אז מען זאל נישט טראכטן וועגן די אותו האיש, אבער די original רשי שטייט נישט פרעה וחירם, זיי האבן special אריינגעלייגט מען זאל נישט, it was too clear אז מען מיינט די אותו האיש. רשי אין די צווייטע וועג ברענגט א אינטערעסאנטע פשט. עולה אותם בני אדם, וואס זיי זענען זיך מחיה און זיי פאשענען זיך אן בעולם הזה, און דורך דעם זענען זיי פורק די עול תורה מעל צווארם. דאס הייסט, זיי עסן מער ווי מען דארף, זיי גייען נאך תאוות לבם אן מקבל זיין עול מלכות שמים. רשי שרייבט דא צו אינטערעסאנטע ווערטער, ופורקין עול תורה מעל צווארם ומשמנין את עצמן, they make themselves nice and fluffy and round, a beautiful shape, דאס איז עפעס א וויי פאר זיי, זיי מאכן זיך אזוי ווי אפקאט. פארוואס? ווייל זיי זענען פורק עול, which is equal צו מאכן פאר אפקאט. אמר רבי יוחנן, אוי לה לאומה שתמצא בשעה שהקדוש ברוך הוא עושה פדיון לבניו, וויי פאר די פאלק וואס גייט פייניגן די אידן בשעת די אייבערשטער גייט קומען אויסלייזן די אידן, משימו קל, ער מאכט אזוי ווי א הפסק צווישן די אידן וואס און די אייבערשטער ווען די אייבערשטער וויל זיי אויסלייזן. מי מטיל כסותו בין לביא ללויה, וויי פאר א מענטש וואס וועט לייגן א בגד, א הפסק צווישן די לעמפערט ווען ער וויל mate ן מיט די שותף, בשעה שנזקקין זה עם זה, anybody וואס טוט עס לייגט זיך אריין אין א גרויסע סכנה, דער וואס גייט מעיז זיין אויפצוהאלטן כלל ישראל בשעת די אייבערשטער גייט זיי וועלן ברענגען, איז gonna get into a lot of trouble. שטייט ווייטער פסוק וצום מיד כותים ועיני אשור ועיני עבר. so איך האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס דער צום מיינט. ס'מיינט גרויסע שיפן, די גרויסע שיפן גייען קומען פון כותים, און וואס קומען דארטן גייען פייניגן אשור און די עבר הנהר. אמר רב, כותים איז א נאמען פון א פלאץ. וועלכע פלאץ? ליבין אספיר, what they knew of as ליבין אספיר. ועיני אשור ועיני עבר, זיי גייען קומען מיט די שיפן גייען אייננעמען די אנדערע פעלקער ביז ווי? עד אשור קטלי מקטל ביז זיי גייען אנקומען צו אשור גייען זיי הרג'נען די מענטשן, מכאן ואילך once they get to that stage און פון דארטן ווייטער די אנדערע שטעט, משעבדי שעבידי זיי גייען נישט הרג'נען אבער זיי גייען זיך משעבד זיין מיט זיי. זים איז די אידישע שיף קאמפאני. קען זיין וועגן דעם. You never know. צדיק איז מען קען דאס איז עס. Very very possible. איז דאך די שיף קאמפאני אין ארץ ישראל די גרעסטע official. צדיק איז זיין איז וואס חלב so אבער ס'נישט זיי שרייבן אפיציעל צדיק. אין English they write as a Z איז צדיק. You ask any Israeli you say with a צדיק איז א זיין יא. שטייט אין די תורה די בני ישראל האבן געזינדיגט מיט בנות מואב און מדין און שטייט דארטן וועגן די פרויען הן הנה היו לבני ישראל בדבר בלעם זעהן מיר אז בלעם האט געגעבן די עצה מכשיל צו זיין די אידן בזנות. שטייט אין די תורה בלעם האט געזאגט צו בלק הנני הולך לעמי, איך גיי יעצט אוועק גיין פון דיר, I'm leaving you here. לכה איעצך, איך האב דיר געגעבן א עצה אשר יעשה העם הזה לעמך, וואס זיי גייען טון צו דיין פאלק. so די עצה וואס דא איז, האט בלעם געגעבן פאר בלק אז די איד, זיי זאלן מחטיא זיין די אידן דורך זינדיגן מיט זיי. אבער לכאורה וואלט געדארפט שטיין וואס עמך לעם הזה, וואס דיין פאלק גייט טון צו מכשיל זיין די פאלק די אידן מיבעי ליה. ס'וואלט געדארפט זיין איעצך אשר יעשה עמך לעם הזה, נישט פארקערט. אמר רבי אבא בר כהנא, ער האט גערעדט מיט א פארקערטע לשון, כאדם שמקלל את עצמו, אזוי ווי א מענטש וואס איז קולל זיך, שעלט זיך אליינס, אבער ער וויל עס נישט ארויסזאגן, ממילא ותולה קללתו באחרים, he puts it on third person as if ער מיינט איינער אנדערש, ער מיינט די פארקערטע מענטש. so בלעם ווען ער האט געזאגט אז מואב זוכט אן עצה מכשיל צו זיין די אידן כדי זיי זאלן זיך נישט מתגבר זיין אויף דעם, האט ער נישט געוואלט זאגן צו בלק אז אזא נידריגע זאך אויף מואב, האט ער עס גע flip ט כאילו די אידן זענען די וואס דארף זוכן א עצה מכשיל צו זיין מואב כדי זיי זאלן זיך נישט מתגבר זיין אויף זיי. רשי איז מסביר די גמרא, לויט מיר וועט זעהן די גמרא באלד אז די תיבות איעצך וואס בלעם האט געזאגט איז א עצה וואס די מואבים גייען טוהן זיך צו פטר'ן פון בני ישראל, so אויב אזוי וואלט געדארפט שטיין אשר יעשה עמך לעם הזה. אבער די עצם זאך אז מואב דארף זיך אראפלאזן און דערנידריגן זיך אליינס, זוכן א עצה, אזא נידריגע עצה, איז א מורא'דיגע בזיון פאר די מואבים, און פאר דעם האט ער אנגעכאפט די פארקערטע לשון, כאילו די בני ישראל דארפן דאס טון צו מואב, similar צו תולה קללתו באחרים. וואס איז געווען די עצה וואס ער האט געגעבן? אמר להם, האט בלעם געזאגט, אלוקיהם של אלו, די הייליגע באשעפער, שונא זימה הוא, האט פיינט מיאוסע עבירות, והם מתאווים לכלי פשתן, די אידן האבן ליב כלי פשתן, די מהרש"א איז מסביר ווייל אין מצרים איז געווען די source פון פשתן, so was a very common בגד, אבער לאמיר טראכטן, די אידן האבן מיטגענומען איין set פון קליידער, זיי זענען ארויסגעקומען פון מצרים, ס'האט מיטגעוואקסן מיט זיי, after 40 years they were kind of bored of the design, זיי האבן געוואלט האבן נייע כלי פשתן, אויב אזוי, בוא ואשיאך עצה, כ'וועל דיך ברענגען א עצה, עשה להן קלעים, מאך אזעלכע א market place, אזוי ווי די געצעלטן וואס ליגן אין די markets, והושב בהן זונות, שטעל אוועק דארטן פרויען וואס זאלן זינדיגן, ס'איז קיינער מבחוץ, א עלטערע פרוי פון אינדרויסן וואס איז גרייט צו טון א עבירה, וילדה, און א יונגע מיידל, מבפנים פון אינעווייניג, וימכרו להן כלי פשתן זאלן זיי פארקויפן, די פרויען זאלן פארקויפן כלי פשתן פאר די אידן. עשה להן קלעים האט ער געמאכט די tents, מהר שלק פון הר חרמון אין צפון, עד בית הישימות ביז בית המשימות אין דרום. והושיב בהן זונות האט ער אוועקגעשטעלט פרויען וואס זינדיגן זקנות מבחוץ. וילדה זקנה מבחוץ וילדה מבפנים, ובשעה שישראל אוכלים ושותין, פאר די אידן זענען געווען אנגעזעטיגט און אנגעטרינקען ושמחין, זיי האבן זיך געפרייט and went for a walk after the meal, ויוצאין לטייל בשוק, זענען געגאנגען אין די marketplace, אומרת לו הזקנה האט די עלטערע פרוי געזאגט צו די איד, אי אתה מבקש כלי פשתן דו ווילסט אפשר קויפן עפעס א בגד, so די איד איז געקומען let me check it out, לאמיך זען די goods וואס דו האסט. Now הזקנה אומרת לו בשווה whatever the going price was the common price. וילדה די יונגערע אומרת לו I'll give it to you for less, בפחות אביסל ווייניגער, אזוי איז געגאנגען די פרייז lower lower, די עלטערע האט געאפערט א הויכע פרייז און די פרוי יונגערע האט אראפגעבארגט אראפגעבארגט, אביסל האבן זיי שוין געזען דעמאלס אז אידן האבן ליב א bargain, צו פארשטיין וואס ס'מיינט איך בין געווען אין טשיינע, literally מ'קומט אריין אין די marketplace it starts let's say at 10 dollars און זיי hike ן די פרייז גלייך פון אנהייב, און די גאנצע hassle ס'איז אזא מין געשמאק, איך האב עס באקומען פאר א דאלער, איי דו דארפסט עס נישט האבן ס'איז נישט ווערט קיין צען סענט, אבער איך האב עס אראפגעקלאפט פון 10 ביז איינס, ס'איז א אידישע נצחון, א אידישע גוטע feeling. So דער איד איז געגאנגען דארטן, ער איז געגאנגען עטליכע מאל און ער האט געקויפט ביי די ביי די זונות, שתיים ושלש פעמים, צוויי דריי מאל, ואחר כך איז ער שוין געווארן אביסל היימיש, so ער איז געקומען קויפן נאכאמאל, אומרת לו, זאגט זי, הרי את כבן בית, דו ביסט שוין א היימיש דא, קענסט אריינקומען inside, let me show you the better goods that are hidden in the back of the store, שב ברור לעצמך, זעץ דיך אוועק, choose whichever one you want, ער איז אריינגעגאנגען, וצצירו של יין עמוני מונח אצלה, זי האט געהאט גאר א גוטע וויין, די ירושלמי זאגט אז די יין עמוני האט א special sense אין זיך וואס ברענגט צו די מענטש צו וועלן טון א עבירה פון זנות. אבער ועדיין לא נאסר, לאמיר נאר געדענקען at that point יין של נכרים, ס'איז נאכנישט געווען אסור קיין יין נכרים, טיילמאל זאגן זיי יין נסך צו סתם יינם, על כל פנים ס'איז נאכנישט געווען אסור. אמרה לו האט די פרוי געזאגט רצונך שתשתה כוס של יין, דו ווילסט טרינקען א כוס וויין? האט ער מקבל געווען. כיוון ששתה איינמאל ער האט געטרינקען איז ער געווארן שיכור, בער בו האט די יצר הרע זיך אויפגעפלאמט אין אים. אמר לה האט ער אמר לה האט ער געזאגט צו איר, השמיעי לי, קום, לאמיר זינדיגען. הוציאה יראת האט זי ארויסגענומען איר געטשקע מתוך חיקה, ואמרה לו, זי האט געזאגט צו אים, עבוד לזה, קודם דין די עבודה זרה, און נאכדעם וועל איך צוהערן וואס דו בעטסט מיר צו זינדיגען מיט דיר. אמר לה, האט ער געזאגט, ווי קען איך דינען לעבודה זרה? הלא יהודי אני, איך בין א איד, איך קען זיך נישט בוקן צו א צלם. אמר לה, האט זי געזאגט, איך מיין נישט זאלסט דיך בוקן, ומה אכפת לך, סך הכל וואס איך בעט דיך, כלום מבקשים ממך אלא פיהם, מ'זאל טון א מעשה, מ'זאל פועל זיין, נישט to relieve yourself, נישט אזוי ווי מ'דינט רעגולער עבודה זרה. נאר והוא אינו יודע שעבודתו בכך, די איד האט נישט געוואוסט אז דאס איז די וועג וויאזוי מ'דינט די עבודה זרה, ממילא he had no problem doing it, he was happy to do it. וואס אזוי ווי דינט? Wasn't the regular, the original? I guess די צענזור האט עס ארויסגענומען ווייל ס'פאסט נישט פאר די געטשקע צו טון אויף דעם אופן. אבער ער האט עס געטון אבי צופרידנצושטעלן די פרוי. But נאכדעם האט זי צוגעלייגט, I'm not satisfied with that, ולא עוד, אלא שאיני מניחתך, איך גיי דיך נישט לאזן זינדיגן, עד שתכפור בתורת משה רבך ביז וועסט כופר זיין אין די גאנצע תורה, און at that point איז ער שוין געווען אזוי inflamed צו טון א עבירה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק המה באו בעל פעור וינזרו לבושת ויהיו שקוצים כאהבם, די אידישע קינדער זענען געקומען פאר בעל פעור, זיי די צלם פון די בנות מואב, המה באו לבעל פעור, דארט האבן זיי זיי צוגעאיילט און אוועקגעשטופט אוועק פון די אמונת השם, פון די באשעפער, דורך צוברענגען צו עבודה זרה, וואס איז א מורא'דיגע בושה פאר איינער וואס גלייבט אין עבודה זרה, וואס גלייבסטו אין עבודה זרה, וואס זעסטו דען אין עבודה זרה, וינזרו לבושת, ס'איז א בושה בכלל צו זיין careful צו דעם, זיי האבן זיך גע'עקלט פון די לייקענען די אייבערשטער, דורך דעם זענען זיי געגאנגען דורך די אהבה צו זינדיגען צו זנות, זיי האבן געזינדיגט צו די בנות מואב, און זיי האבן זיי געברענגט צו לייקענען דעם באשעפער, ויהיו שקוצים כאהבם, ווייל זיי האבן זיי ליב געהאט. So, מ'זעט דא די די הארבקייט פון עסן, אז די אלע עבירות פון זנות, עבודה זרה, די גאנצע מעשה האט זיך אנגעהויבן דורך עסן. ס'האט אים געברענגט צו טרינקען אביסעלע וויין. נאכדעם האט דאס צוגעברענגט צו זנות, דאס האט צוגעברענגט צו עבודה זרה, פאר דעם האט מען גע'אסר'ט, חזל האבן גע'אסר'ט שמנם די oil משום יינם, וואס דאס גייט צוברענגען משום בנותיהם. דער רבי ר' צדוק זאגט אין אז פסח זעהן מיר אויך די גרויסע דגוש וואס מען האט געטון וועגן אכילה, למשל, קרבן פסח איז אנדערש ווי אלע אנדערע קרבנות, אלע אנדערע קרבנות איז די עיקר מצוה, וואס איז די official ultimate part פון די מצוה, די שפיץ פון די מצוה איז שפריצן די בלוט אויפן מזבח, מה שאין כן קרבן פסח, די עיקר שפיץ פון די מצוה איז די עסן די קרבן פסח, עד כדי כך ווען א קרבן ציבור קומט בטומאה, היות ס'איז בציבור גייט מען עס מקריב זיין בטומאה, אבער even though אלע אנדערע קרבנות גייט מען איז מותר בטומאה, אבער ווי ווייט דווקא די חלק העבודה, די חלק פון שפריצן די בלוט, די חלק פון מקריב זיין אויפן מזבח, נישט די חלק פון עסן, די עסן גייט נישט זיין מותר בטומאה, די exception to the rule איז אז מען קען עסן די קרבן פסח אפילו בטומאה, היות די עיקר מצוה איז עסן די קרבן פסח, דאס גייט יא זיין אפילו בטומאה. Now, מצוות אכילת מצה איז אויך די איינציגסטע מצוה וואס בלייבט בזמן הזה, וואס די עצם אכילה איז א מצוות עשה דאורייתא. עסן אין די סוכה איז די מצוה עסן אין די סוכה, נישט די עצם עסן, די מצוה איז זאל זיין אין די סוכה מקיים זיין די ישיבת הסוכה אבער נישט די עצם עסן. עס קומט צו ווייזן אז אפילו נאך די גאנצע סיפור פון יציאת מצרים, נאך אמירת ההלל, מיט דעם אלעם איז דא א גרויסע דגוש אויף די עצם אכילה, דאס זאל זיין די מצוה, דאס די אכילה איז די עיקר מצוה, און די אכילה דארף זיין בטהרה, ווייל דאס איז די עיקר מצוה פון יום טוב פסח ביינאכט. אזוי ווי ס'דא מענטשן וואס מיינען בית מדרש דארף מען טאקע זיך אויפפירן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער ס'קומט צו עסן, ס'איז נישטא קיין עבודת השם, ס'איז א גשמיות'דיגע זאך, פארוואס זאל איך זיך נישט enjoy ען נעמען א דריטע steak, לאמיך זיך מחיה זיין, ניין, מ'דארף זיך קאנטראלן, מ'דארף זיך נעמען אין די הענט אריין אפילו ווען ס'קומט צו אכילה. און obviously איז נישט ריכטיג ווייל א ערליכע איד דינט די אייבערשטער מיטן עסן פונקט אזוי ווי ער דינט די אייבערשטער אין בית מדרש. ס'איז די הייליגע עבודת ישראל זאגט אז מ'זאגט אין די הגדה, די רשע זאגט מה העבודה הזאת לכם, זאגט ער די צו דינען די אייבערשטער מיט ענינים רוחניים פארשטיי איך, אבער דינען די אייבערשטער מיט גשמיות'דיגע זאכן, מיט אכילה, מיט שתיה, דאס doesn't make sense, דאס איז מה העבודה הזאת לכם, די גשמיות, פארוואס לייגסטו דאס אריין אין די עבודה, וואס האט עס מיט עבודה צו טון, ער קען עס נישט פארשטיין, אויף דעם ענטפערט ער, really דו האסט א פראבלעם מיט עסן? הקהה את שיניו. אלץ וואס דער אייבערשטער האט געמאכט איז נאר לכבודו, נאר פאר וואס ער, פאר די כבוד פון די אייבערשטער, צו דינען די אייבערשטער פאר עבדות השם, היות דו זאגסט אז מען דארף נישט קיין ציינער פאר עבדות השם, דעמאלטס דארפסטו נישט האבן קיין ציינער בכלל, he might as well knock it out. שטייט אין פסוק וישב ישראל בשיטים ויחל העם לזנות אל בנות מואב. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט שיטים שמה, די נאמען פון די פלאץ איז שיטים. רבי יהושע אומר, ניין, ס'איז נישט די נאמען פון די פלאץ, נאר מען רופט עס אזוי אלס א nickname, שנתעסקו בדברי שטות, זיי האבן זיך געווען busy מיט דברי שטות, דאס איז מיט זנות, א ביליגע זאך, זנות און ניאוף הייסט שטות, די פסוק זאגט נואף אשה חסר לב, ס'קומט פון נישט טראכטן, פון שטותים, אין די מסכת סוטה שטייט איש איש כי תשטה אשתו, ס'איז א לשון פון שטות ווייל אין אדם חוטא אלא אם כן נכנס בו רוח שטות, אויב אזוי איז עס מרמז אויף זנות. שטייט אין פסוק ותקראנה לעם לזבחי אלהיהן, רבי אליעזר אומר ערומות פגעו בהן, זיי האבן זיך געטראפן דארטן פאר די אידן ווען זיי זענען געווען נישט אנגעטון, דאס איז ותקראנה א לשון מקרא like totally not expected, זיי זענען נישט געווען אנגעטון קיין קליידער. רבי יהושע אומר שנעשו כולן בעלי קריין דורך די תאווה וואס די אידן האבן זיך אויפגעפלאמט זענען זיי געווארן בעלי קרי'ס, דאס איז ותקראנה ס'האט זיך זיי געטראפן אזוי ווי א קרי פלוצלינג און ס'האט מוציא זרע געווען. נאו די מחלוקת פון רבי אליעזר רבי יהושע לגבי שיטים איז דא א similar מחלוקת צווישן די זעלבע צוויי, שטייט אין פסוק ויבא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, מאי לשון רפידים, וואס מיינט די ווארט רפידים? רבי אליעזר אומר רפידים שמה, די נאמען האט די פלאץ האט געהייסן רפידים, רבי יהושע אומר שרפו עצמם מדברי תורה, זיי האבן זיך שוואך געמאכט פון נישט לערנען פון נישט זיין careful אין תורה און מצוות, דאס איז רפי ידיים, דאס איז רפידים צוזאמגעלייגט פון צוויי ווערטער, ממילא האט עס צוגעברענגט אז עמלק איז געקומען, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק לא הפנו אבות אל בנים, פארוואס נישט? ווייל מען רופט אין ידיים פון דעם וואס זענען שוואך געווארן פון דינען עבדות השם. סאיז משמע אז דאס לערן איך ארויס פון רופן ידיים איז פון תורה און מצוות. דער נישט די עלטערן האבן נישט געקענט ראטעווען די קינדער זאלן נישט זינדיגען ווייל רופן ידיים מן התורה און מצוות האבן זיך אפגעשוואכט פון תורה און מצוות. אמר רבי יוחנן, כל מקום שנאמר וישב, אינו אלא לשון צער. ווען ס'שטייט אין פסוק וישב איז עס נאר א לשון פון צער ווייל דאס איז די אנהייב פון פורעניות. איך, די גמרא גייט ברענגען עטליכע מקומות ווי מ'זעט די ווארט וישב און ס'מיינט א לשון פון צער. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק וישב ישראל בשיטים. שטייט די ווארט וישב גלייך נאכדעם, parallel, connected צו דעם, ויחל העם לזנות אל בנות מואב ווי קומט די גרויסע עבירה. שטייט וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, וישב, גלייך נאכדעם, ויבא יוסף את דבתם רעה אל אביהם און די גאנצע process האט אראפגעראלט קיין מצרים און די מ'האט פארקויפט יוסף אלע צרות וואס זענען געקומען ווייטער. וישב ישראל, ונאמר וישב ישראל בארץ גושן, לעבן דעם שטייט, ויקרבו ימי ישראל למות, similar שטייט ביי די קעניגרייך פון שלמה, ס'איז געווען peace and quiet, וישב יהודה וישראל לבטח איש תחת גפנו ותחת תאנתו, שטייט אויך א לשון וישב, שטייט אבער נאכדעם ויקם השם שטן לשלמה, את עדת האדומי מזרע המלך היא באדום, אז איבעראל וואו ס'שטייט די ווארט וישב, somehow it ends up מיט פורעניות. נאר די תורת חיים איז מסביר פארוואס טאקע וישב ברענגט צו פורעניות. זאגט ער א מענטש איז נישטא געקומען אויף די וועלט צו לעקן האניג, נישט געקומען דא צו שמעקן roses, מ'איז דא געקומען אהער אויפצוטון, די אפיציעלע תכלית איז צו score points צו qualify פאר די עולם הנצחי, so אלע זאכן אויף די וועלט איז א דבר עראי, און זיצן בדרך קבע אויף א קביעות'דיגע אופן, א peaceful אופן, גייט זיין אין retirement ביי די beach פאר די נעקסטע הונדרעט יאר, דאס איז נישט די תכלית קומען אויף דער וועלט. so ווען א מענטש איז וישב, ער באזעצט זיך, ער מאכט זיך צו comfortable, ברענגט עס גלייך פורעניות. דאס איז נישט די תפקיד אויף וואס מען דארף, אויף וואס מען איז אהער געקומען. hopefully וועט מען לאזן שלאפן. יא. so אזוי א עובד השם האט געזאגט, ער האט נישט געקויפט, כ'ווייס א אינגערמאן, א גאר א ערליכע אינגערמאן, א אמת'דיגע עובד השם, האט נישט געקויפט קיין couch. דו דארפסט גיין שלאפן, גיי אין בעט אריין. דארפסט זיין אויף, בלייב אויף, זיץ ביים טיש און טו וואס דו דארפסט טון. couch קומט נישט צו. נאך ווען דער רב זכרונו לברכה, דער באבובער רב איז נפטר געווארן האבן די טעכטער דערציילט, זיי האבן, they were like surprised, זיי האבן, איינער האט זיך אנגערופן, זיי האבן, they all confirmed it, זיי האבן קיינמאל נישט געדענקט דער רב זכרונו לברכה זיצן אויף א couch. They don't remember the sight פון זען זייער טאטע אויף א couch. ס'איז געווען איינס, אבער האט זיך קיינמאל נישט אוועקגעזעצט. יא, okay, שטייט לגבי די מלחמת ישראל במדיין, ואת מלכי מדיין הרגו על חלליהם וגומר, ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב. אבער לכאורה קען מען פרעגן, בלעם מאי בעי התם, ווי קומט בלעם אן צום מדיין? וואס האט ער דארט געזוכט? ער האט נישט מצליח געווען צו שעלטן די אידן, ער איז צוריק געגאנגען קיין ארם נהריים, וואס האט ער געזוכט trouble אין מדיין? אמר רבי יוחנן שהלך ליטול שכר עשרים וארבעה אלף שהפיל מישראל, למעשה האט ער אויפגעטון אז ער האט געהארגעט 24,000 פון די אידישע קינדער דורך דעם וואס ער האט זיי געמאכט זינדיגען בזנות, איז ער געגאנגען קוקן האלא where is my paycheck you owe me money. אמר מר זוטרא בר טוביה אמר רב היינו דאמרי אינשי דאס איז וואס מענטשן זאגן גמלא אזלא למיבע קרנא, דער קעמל האט נישט קיין הערנער, אבער ער האט געזען דארטן א שטארקע מאס מיט ריזיגע הערנער איז ער געווארן jealous, איז ער געגאנגען צו די store געוואלט קויפן הערנער, וואס האט מען געטון? אידן איידער הוה לייג גזיזא מיניה האט מען אים אפגעפליקט די אויערן. די זעלבע זאך בלעם געגאנגען בעטן פאר שכר ער האט געהארגעט 24 אידן, טויזנט אידן. נישט נאר האט נישט באקומען קיין געלט נאר מען האט אים נאך געהארגעט אויכעט. נאר די גר"א איז מסביר די משל פון די קעמל מיט די קרניים איז געזאגט געווארן לגבי תלמוד תורה. אז איינער וואס זוכט צו לערנען, ער זוכט מפלפל צו זיין, פאר ער איז נאך געווארן א גאנצע saturated תלמיד חכם מיט די actual גמרא אליינס, ער וויל מען זאל נתפעל ווערן פון זיינע דרשות, ער וויל impress ן אנדערע, איז אזוי ווי דער קעמל וואס זוכט קרניים, he's trying to impress, he wants to be the macho guy, אבער דאס גייט צוברענגען אז אפילו וואס ער ווייסט שוין יא, די ביסל תורה וואס ער האט יא, גייט ער אויך פארגעסן. so, דער מ'איז almost finished, אבער שמואל לאכט מ'האט שוין געענדיגט די ספר, אבער די ספר איז זקניך ויאמרו לך פון רבי חיים מינץ, ברענגט ער דארטן אז אז ער האט געפרעגט פון רבי משולם דוד אויב אין בריסק פאר די מלחמה האט מען אויך געלערנט אזוי בעיון אזוי ווי מ'לערנט היינט אין ליטווישע ישיבות. זאגט ער וואס עפעס? מ'האט דאמאלס געלערנט לכל הפחות 40 בלעטער צו א סדר פער זמן. ס'הייסט צוויי מאל א טאג at least 40 בלאט. האט רבי חיים מינץ אים געפרעגט אויב אזוי, ער האט געפרעגט אסאך tough שאלות, like to the point, ווייסט, no filter whatsoever. האט ער געפרעגט דאמאלס פארוואס געסטו נישט ארויס א קול קורא אז מ'זאל change ן די סדר הלימוד? זאגט ער, דו ווייסט גאנץ גוט קיינער גייט מיך נישט צוהערן, זיי גייען טון וואס זיי ווילן anyway, there's no point, וואס האב איך עס אויפצוהענגען? זיי גייען הערן וואס זיי ווילן הערן, זיי גייען טון וואס זיי ווילן טון, there's no point, קיינער גייט נישט change ן. now מענין לענין, מ'רעדט פון רבי משולם דוד, די אנדערע ספר, די עמודי מודי, פון רב פרוינדליך ברענגט ער אזא מעשה, ער איז געווען אין צאנז איז דא א, אין צפת איז דא די צאנזער קלויז, אלטע צאנזער בית מדרש, האט ער געזאגט ער איז דארט געשטאנען און געשמועסט מיט איינער וועגן בריסקער מעשות, ער איז obviously addicted צו בריסקער מעשות, האט זיך עפעס א עלטערער איד א פשוט'ער איד אנגערופן, איך דו ביסט א תלמיד פון רבי משולם דוד, כ'וועל דיר דערציילן א אינטערעסאנטע זאך פון אים, איך בין געווען א יונגערמאנטשיק האב איך פארקויפט מילך פאר פרנסה, אין צפת, וויפיל געלט האט מען שוין געקענט מאכן, קיין עושר איז ער נישט געווען פון דעם, so ווען ער האט געהאט איבריגע צייט, פלעגט ער גיין צו די bus station, און ער פלעגט try ען צו כאפן tourists, אפשר ווילסטו איינשטיין, געהאט א ליידיגע room, קענסט איינשטיין ביי מיר, אזוי ווי א hotel style, א room, א צימער, און ער האט אזוי accepted די געסט, און זיי האבן געצאלט פאר די room. so איינמאל האט ער געטראפן דארטן, ער איז מסביר, א דארע בחור מיט א בערדל, און האט מסכים געווען צו קומען מיט א תנאי, אז ער גייט אים צושטעלן עסן אויך יעדן טאג, אין other words, add whatever the cost, אבער ברענג מיך, deliver מיך עסן צו מיין שטוב. ער האט נישט געוואלט ארויסגיין פון שטוב, האט ער געזאגט אזוי האט ער געטון יעדן טאג, ער האט נאר געגעסן ברויט און vegetables, אפילו שבת, ער האט נישט געגעסן קיין שום געקאכטע זאך פון אים, strictly ברויט און vegetables that's all he ate. נאך אפאר חדשים האט ער געזאגט okay איך גרייט מיך יעצט אהיים צו גיין, איך האב זייער הנאה געהאט, זאלסט וויסן איך בין א חתן, איך גיי דיר שיקן א invitation צו קומען צו די חתונה. ער באקומט א invitation איז אויסגעקומען אז ער איז די בריסקער רב'ס זון, רבי שלום דוד איז געווען די, ער איז נפטר געווארן אפאר יאר, אין 3 יאר צוריק, 4 יאר צוריק, פ' אלף איז ער נפטר געווארן דאכט זיך מיר, ער איז געווען 101 צו 102 יאר אלט, so מ'רעדט דא פון בערך איך ווייס, I guess, אדער 80 אדער 70 יאר, איך ווייס נישט ווי אלט ער איז געווען ביי די חתונה, אין די בריסק קען מען נישט וויסן, אבער על כל פנים האט אים געשיקט די invitation. so דער רב פרויליך איז צוריק געגאנגען קיין ירושלים מיט די צייט פון רבי משולם דוד, איך האב א גריס צו אייך פון אייער אכסניא אין צפת. האט רבי משולם דוד געדענקט, ער האט הנאה געהאט, ער האט געזאגט אז איך האב נישט געוואוסט צו דער מענטש לעבט נאך, איך האב נישט געהערט פון אים זייט דעמאלס, איך ווייס נישט וויפיל יאר ס'איז אדורך, האט הנאה געהאט צו הערן, האט ער געזאגט, זאלסט וויסן איך בין נאך געווען א חתן, איך קען נישט קיין חתונה האבן אן וויסן די הלכות, האב איך זיך אוועקגעזעצט און דורכגעגאנגען ד' חלקי שולחן ערוך. ער איז נישט ארויסגעגאנגען פון די דירה פאר אפאר חדשים, דורכגעגאנגען די ד' חלקי שולחן ערוך, דורך א special הנאה געהאט א פענסטער וואס איז געווען אפען דארטן צו די בית החיים אין צפת, איך האב געהאט די image פון די בית יוסף מיט ארי הקדוש, ווען גאר א געשמאקע לערנען, האט נאר געהאט א פענסטער that's all he had, אזוי האט ער געלערנט. okay, יעצט יעצט האלט מען זיך אין די פלאץ. יעצט אזא פנים האט מען. סטעפאנסקי האט א שטיקל לעדער וואס האלט זיך אין פלאץ and he doesn't lose it. יא. We could use such a thing. Yes. Okay. ואת בלעם בן בעור הקוסם, הרגו בני ישראל האבן זיי דארטן געהארגעט. ווייל לכאורה ער איז נאר געווען א קוסם, נביא, ער איז דאך געווען א regular נביא, right? א נביא איז מקבל like direct גילויים פון די אייבערשטער. א קוסם ווייסט נישט קיין עתידות, ער דארף צוקומען צו כוחות הטומאה צו וויסן פארשידענע זאכן וואס גייט געשען. so נביא איז סאך סאך העכער. א קוסם איז גאר א low מדריגה. איז ער נאר געווען א קוסם? נאר וואס דען? אמר רבי יוחנן בתחילה נביא, קודם איז ער געווען א נביא, לבסוף נאכדעם וואס ער האט געוואלט שעלטן די אידן, האט מען אוועקגענומען די נביאה פון אים און קוסם איז געווארן א קוסם. דער רמב"ן דער רד"ק לערנען אז ער האט קיינמאל נישט געווען קיין נביא ממש, נאר ער האט זוכה געווען צו רוח הקודש, און צום סוף האט ער זוכה געווען צו נביאה, אלס די כבוד פון די ישראל כדי ער זאל קענען בענטשן די אידן האט ער באקומען די זכי' צו זיין א נביא, אבער once he was done איז ער צוריק געגאנגען צו זיין lower level וואס איז געווען א קוסם פארדעם. אמר רב פפא היינו דאמרי אינשי דאס איז וואס מענטשן זאגן, מסגנא ושילתא אהבוה. איינער וואס איז אמאל געווען די פרוי פון א חשוב'ע האר, א חשוב'ע סגן, א vice president, אזוי לגברא נגרא גייט זיך אראפלאזן צו די נידריגע חברה צו זינדיגן מיט די וואס שלעפן א שיף, אדער די ביליגע מענטשן, in other words, ווען א מענטש איז נעבעך פארקויפט פאר זנות, פאלט אריין מיט גאר נידריגע מענטשן. י ו עמוד ב', ואת בלעם בן בעור הקוסם הרגו בני ישראל בחרב על חלליהם. די ווארט הרגו על חלליהם מיינט מען האט זיי געהארגעט מיט עטליכע מיתות, multiple times, הרגו, א לשון רבים, על חלליהם, א לשון רבים. אמר רב שקיימו בו ארבע מיתות בית ארבע מיתות, מען האט אים געגעבן אלע פיר flavors, סקילה, שריפה, הרג וחנק. מען האט אים אנגעצינדן, וויאזוי האט מען דאס געטון? מען האט אים אויפגעהאנגען, מיט דעם, מען האט אנגעצינדן א פייער אונטער אים, מיט דעם האט נאכדעם האט מען אפגעהאקט די קאפ און ער איז אריינגעפאלן אין פייער. so זענען די מפרשים מסביר, מען האט אים אויפגעהאנגען, he choked, right, א שטריק הרג'עט דורך חנק, מען האט אפגעהאקט די קאפ האט מען מקיים געווען הרג דורך די שווערד, ווען ער איז אריינגעפאלן אריין אין to the ground, דאס איז סקילה ווייל די עיקר סקילה איז אראפ push ן פון די בילדינג פון א הויכע פלאץ, ער איז אריינגעפאלן אין די פייער אריין איז געווען א מעין פון פייער, even though די שריפה וואס מען איז מקיים ביי מיתת בית דין איז אריינגיסן די hot lead, אבער מען האט דא איז ער פארברענט געווארן האט מען מקיים געווען שריפה as well. אמר ליה ההוא מינא לרב חנינא האט דער מין די אפיקורס געזאגט צו רב חנינא, מי שמיע לך בלעם בר כמה הוה, דו ווייסט אפשר ווי אלט בלעם איז געווען ביי די מעשה? סא אונז די pictures וואס אונז זעהן מיר איז בלעם שוין מיט א לאנגע ווייסע בארד. אמר ליה האט ער אים גענפערט מכתב לא כתיב אין די תורה שטייט נישט אין ערגעץ ווי אלט ער געווען, אלא מדכתיב היות עס שטייט א פסוק אין תהלים אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, א רשע גייט נישט אנקומען אפילו צו האלב פון זיין לעבן, איז מסתם אז בלעם איז נישט אנגעקומען צו האלב פון די לעבן פון שבעים שנה, נאר וואס דען בר תלתין ותלת שנין או בר תלתין וארבע, איז געווען אדער thirty three אדער thirty four, seventy וואלט געווען א גאנץ לעבן, thirty five would be half, לכאורה איז געווען אביסל ווייניגער. אמר ליה האט ער כופר געזאגט, שפיר קאמרת, האסט צוגעטראפן, האסט גוט געזאגט, ווייל לדידי חזי לי פנקסי דבלעם, איך האב געזען די diary פון בלעם, והוה כתיב ביה עס איז געשטאנען בר תלתין ותלת שנין בלעם חגירא, די הינקעדיגע בלעם איז געווען 33 יאר אלט, כד קטל יתיה פנחס ליתהא ווען דער רויבער פנחס האט אים גערופן א לשון פון א רויבער ווען פנחס האט אים געהארגעט זעהט מען אז ער האט צוגעטראפן איז געווען 33 יאר אלט. אמר ליה מר בריה דרבינא לבריה האט מר בריה דרבינא געזאגט צו זיין זון בכולהו ביי אלע קעניגין און אלע הדיוטות וואס די משנה רעכנט אויס אז זיי האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא לא תפיש למידרש דארש נישט גראב נישט אריין צופיל אין other words add נישט צו קיין adjectives קיין קיין עקסטרע קללות, קיין עקסטרע לשונות פון בזיון צו זיי. די exception to the rule איז לבר מבלעם הרשע חוץ פון בלעם הרשע, דכמה משכחת ביה דרוש ביה, ווייל וויפיל דו קענסט נאר דרש'נען קענסטו צולייגן וויפיל דו ווילסט. אינטערעסאנט אור החיים הקדוש גייט ארויס מגדרו זייער שטארק און ס'קומט צו די פרשה פון בלעם ממש ער מאכט חוזק פון אים. like really שטארק שטארק שטארק. פארוואס וואס טאקע די חילוק פון בלעם ביז די אנדערע ווייל אלע די מהר"ל איז מסביר אלע אנדערע זענען געווען פון זרע ישראל, די exception to the rule איז געווען בלעם. so פאר כלל ישראל איז א בזיון אז ס'איז ארויסגעקומען א רשע פון דעם, אויב אזוי גראב נישט אריין, ווייל די די טשעפעסט כלל ישראל. מה שאין כן בלעם איז מזרע גוי, מען נישטא קיין בזיון אין דעם, ממילא קען מען חוזק מאכן וויפיל מען וויל. ווען יודא לייגט צו אז די דורשי רשימות האבן געמיינט אז אלע צום סוף האבן נאך געהאט עפעס א תיקון, חוץ פון בלעם, ממילא since ער האט נישט געהאט קיין תיקון anyway, קען מען חוזק מאכן וויפיל מען וויל. דער אור החיים הקדוש, ער האט געזאגט און געשמועסט, גייט ארויס פון זיין וועג און ער מאכט חוזק, זאגט אויפן פסוק ויהי בבוקר ויקח בלעם את בלק ויעלהו במות בעל. now אונז ווייסן מיר אין ויהי אלא לשון צער. וואס איז די לשון צער וואס איז דא געווען? זאגט ער היות ער איז געווען א הינקעדיגער, די טבע איז א הינקעדיגער in order to get going נעמט עס צייט, ער קען נישט גלייך אינדערפרי זיך נעמען לויפן, so גלייך אינדערפרי ויהי בבוקר גלייך אינדערפרי ס'איז שווער צו גיין, האט אים נאך ארויפגעשלעפט אויפן בארג, בלק האט עס געטון כדי אים מצער צו זיין, ער איז געווען אזוי אויפגערעגט אויף אים that he wanted get even with him האט אים געמאכט לויפן אויפן בארג. ער ברענגט נאך צו שטייט אין מדרש אז במות בעל איז די עבודה זרה פון בעל פעור, און היות וויאזוי דינט מען די בעל פעור דורך דא א bowel movement, אויב אזוי איז זייער צוגעפאסט גלייך אינדערפרי ויהי בבוקר האט זיך גוט געמוטשעט מיט א bowel movement, דעמאלסט איז די צייט ווען מענטשן מוטשען זיך האט אים דאמאלס דאס איז געווען די צייט וואס ער האט געהאט. okay היות מען האט גערעדט שוין דא וועגן בלעם, אז די גמרא יעצט גיין to the next one on the list, דואג האדומי, דער צווייטער פון די הדיוטות וואס די משנה זאגט, שאין להם חלק לעולם הבא. but ס'דא פארשידענע פלעצער ווי מ'זעט וויאזוי מ' spell ט די נאמען דואג אנדערש פון איין פלאץ צום צווייטן. כתיב אין שמואל שטייט אין אנדערע אין תהלים שטייט דואג ד' א' ג', און כתיב אין אנדערע פלעצער שטייט דויאג ד' ו' י' ג'. פארוואס change ט די פסוק א אנדערע לשון? אמר רבי יוחנן, די שרייבן פון די די וועג וויאזוי מ'שרייבט די נאמען איז וויאזוי די אייבערשטער איז referring to certain timings אין די תקופה פון זייער לעבן ווי זיי האבן געהאלטן דעמאלס. בתחילה אנהייב האט ער פארט דערציילט לשון הרע אויף דוד, יושב הקדוש ברוך הוא ודואג, דער אייבערשטער האט זיך געזארגט, שמא יצא זה לתרבות רעה, קען זיין דואג גייט ארויסגיין לתרבות רעה און בארעדן דוד המלך, און ס'וועט ארויסקומען די עונש וואס איז געקומען. אבער לאחר שיצא once he was done already, ער האט געהארגעט, ער האט גערעדט לשון הרע אויף דוד און וועגן דעם איז געהארגעט געווארן די כהנים פון נוב, אמר האט דער אייבערשטער געזאגט וויי שיצא זה, וויי פאר דער וואס איז ארויסגעגאנגען לתרבות רעה, און דער וויי איז אין די דואג, די ו' י' איז א לשון פון וויי ער געוויינט, ממילא דאס האט וויי געטון פארן אייבערשטן פאר דעם האט מען גע change ט די וועג פון spelling. סימן סימן גיבור ורשע וצדיק חיל וסוף. אמר רבי יצחק, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק וואס דוד האט געזאגט ווען ער האט גערעדט בגנותו פון דואג, מה תתהלל ברעה הגיבור, ברעה הגיבור חסד קל כל היום, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדואג, האט דער אייבערשטער געזאגט צו דואג, לא גיבור בתורה אתה, ביסטו דען נישט קיין גרויסער תלמיד חכם, מה תתהלל ברעה, פארוואס ביסטו busy מיט לשון הרע צו דערציילן וועגן דוד המלך, לאז דיך אפ, ס'פאסט נישט פאר א מענטש פון דיר, לא חסד קל נטוי עליך כל היום, ביסטו נישט קיין תלמיד חכם וואס לערנט תורה א גאנצן טאג, תורת חסד על לשונו, וואס גייט דיך אן וועגן דוד המלך, לאז דיך אפ, back off. ואמר רבי יצחק, מאי דכתיב ולרשע אמר אלקים מה לך לספר חוקי, אמר לו הקדוש ברוך הוא לדואג הרשע, דער אייבערשטער האט געזאגט צו דואג הרשע, מה לך לספר חוקי, פארוואס פארוואס זאלסטו וועלן לערנען תורה, כשאתה מגיע לפרשת מרצחים ופרשת מספר לשון הרע, מה אתה דורש בהם, דו גייסט אנקומען צו די פסוק פון הרג'נען מענטשן, די פסוק פון לשון הרע, וויאזוי גייסטו זיך עצה געבן, you gotta practice what you preach, אויב דו האסט גורם געווען צו הרג'נען די כהנים פון נוב עיר הכהנים, דו האסט גורם געווען צו דורך לשון הרע פאר דוד, וואס גייסטו טון מיט די פסוקים? ותשא בריתי עלי פיך אמר רב אמי, אין תורתו של דואג, די תורה וואס דואג האט געלערנט, אלא משפה ולחוץ, ס'איז נאר עלי פיך, ס'איז אויף די ליפן און that's it, ס'איז נישט אריינגעגאנגען אין זיין הארץ אינעווייניג, ממילא האט עס אים נישט געראטוועט פון א עבירה. אין תפארת ישראל אין די ליקוטים ברענגט ער, איינער וואס איז א בעל דאגה, אויף דרך א עצה, איינער וואס האט דאגות האט א פראבלעם, יא האט א עצה, איין עצה, only one עצה, שפה ולחוץ, זיי שופך שיח פארן אייבערשטן, בעט די אייבערשטער זאל דיך העלפן, דאס איז די איינציגסטע עצה, אלע דאגות פון סתם רעדן צו א צווייטע מענטש, פון סתם זיין באזארגט עט דיך גארנישט העלפן, עלי שיח, גיי ארויס און רעד עס אויס, עלי פיך, רעד צום באשעפער ער עט דיך העלפן. ואמר רבי יצחק, שטייט מאי דכתיב שטייט ווייטער אין די פסוק וועגן דואג האדומי, שטייט אין פסוק ויראו צדיקים ויראו ועליו ישחקו, בתחילה אנהייב ווען דואג איז געגאנגען ער האט געזינדיגט ער האט מצליח געווען, ער איז אפילו געווען א אב בית דין, געווען גאר א גרויסע איד, יראו האבן אלע ערליכע אידן אלע צדיקים זיך געלערנט פון זיינע מעשים, אבער לסוף ווען ער האט אים געפאנישט ער איז געשטארבן יונג, ישחקו האבן אלע צדיקים געלאכט פון אים, זיי האבן געזען אז ער האט באקומען וואס ער האט געדארפט באקומען פאר זיינע מעשים רעים האט ער באקומען די ריכטיגע עונש. ואמר רבי יצחק מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק אין איוב, חיל, א פול מיט רייכקייט, בלע האט דער רשע איינגעשלינגען ויקיאנו צום סוף האט עס אויסגעשפיגן, ער האט אויסגעשפיגן די רייכקייט, מבטנו יורישנו קל, דער אייבערשטער פארטרייבט די עושר פון די בויך פון דער רשע, אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, ימות דואג זאל דואג שטארבן לי מירית לי אלס א עונש פאר זיין רשעות. אמר לו האט דער אייבערשטער געזאגט, חיל בלע ויקיאנו, ער האט אריינגענומען אזויפיל תורה אינעווייניג, די תורה איז מגין און מציל, eventually גייט ער עס אויסשפייען, ער גייט עס פארגעסן, נאכדעם וואס ער גייט עס פארגעסן קען איך אים הרג'נען, but at this point פיל איך נישט אז עס איז ריכטיג אים צו הרג'נען בשעת ער האט נאך אזויפיל תורה אין זיין סיסטעם. אמר לפניו האט דוד געזאגט, מבטנו יורישנו קל, ווארט נישט פאר גארנישט, ווארט נישט ער זאל עס פארגעסן, מאך ער זאל עס פארגעסן יעצט און ממילא וועסטו אים קענען הרג'נען right away. און טאקע דער אייבערשטער האט געשיקט א מלאך האט ער פארגעסן די תורה און ער איז טאקע געשטארבן גאנץ שלעכט. ואמר רבי יצחק, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק וועגן דואג האדומי, גם קל יתצך לנצח, די אייבערשטער וועט דיך צוברעכן לנצח. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד, נייתי דואג לעלמא דאתי, זאל ער, לאז אריין דואג זאל אריינקומען אויף די וועלט, און ער וועט שוין באקומען זיין עונש אויף די היגע וועלט, דא אויף די וועלט, אבער אין עולם הבא לאז אים אריין. אמר לפניו האט דוד געענטפערט, גם קל יתצך לנצח, זאל ער פארלוירן, פארלירן זיין חשבון אפילו אויף יענע וועלט די עולם הבא, ער זאל נישט האבן קיין שום חלק אין עולם הבא. דוד האט געהאלטן עס איז נישט ראוי צוצוקומען, ער האט אים גערודפ'ט בחינם, איז נישט ריכטיג ער זאל אריינקומען, נאר דער אייבערשטער האט נישט געוואלט אריינלאזן אין גן עדן אן דעם וואס דוד זאל מוחל זיין, האט דער אייבערשטער געשתדל'ט פאר אים ביי דוד אז ער זאל אים מוחל זיין. מאי דכתיב יחתך ער זאל דיך צוברעכן וישחך ער זאל דיך אויסרייסן מאוהל וישרשך ער זאל ארויסנעמען די ווארצלעך מארץ חיים סלה, אמר הקדוש ברוך הוא even though דואג האט פארלוירן זיין חלק אין עולם הזה, און אויך פארלוירן זיין חלק אין עולם הבא, מיט דעם אלעם, let's give אים עפעס, let's throw אים א ביינדל, לימרו שמעתא בי מדרשא משמיה זאל מען כאטש זאגן א שטיקל תורה פאר אים ס'זאל אים זיין א זכות, זיין תורה זאל בלייבן לדורות הבאים. אמר לפניו האט דוד געענטפערט יחתך וישחך מהאוהל, רייס אים אויס אינגאנצן פון די אוהל תורה, בכלל מ'זאל נישט דערמאנען זיין נאמען אין בית מדרש בכלל. האט דער אייבערשטער ווייטער געזאגט ליהוי ליה בנין רבנן זאל איך כאטש האבן חשוב'ע קינדער תלמידי חכמים, האט דוד געענטפערט שרשך מארץ חיים סלה מ'זאל אים אויסרייסן אינגאנצן, ער זאל נישט האבן קיין קינדער תלמידי חכמים, גארנישט זאל נישט בלייבן קיין זכר פון אים. ואמר רבי יצחק מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק איה סופר איה שוקל איה סופר את המגדלים? so על פי פשטות איז עס דער נביא רעדט דארטן וועגן די עונש פון רשעים לעתיד לבוא בימות המשיח, די צדיקים גייען מתפעל ווערן פון די גרויסע משפט וואס דער אייבערשטער טוט אין די רשעים, גייט ער פרעגן וואו זענען די גרויסע שרים די גרויסע חכמים וואס האבן דן געווען, געמעזשערט properties, געמעזשערט מדינות, וואו די borders זענען, וואס די גאווערמענט דארף האבן, אלע זאכן, וואו זענען זיי suddenly פארלוירן געווארן? so דער פסוק וויינט דארטן אויף דואג, ער איז געווען אזא גרויסער תלמיד חכם, און נעבעך ער האט פארקראכן פון די גלייכע וועג, so איה סופר, ווי איז דואג וואס האט געוואוסט צו ציילן כל אותיות שבתורה, ער האט געוואוסט ווי ס'דא א איבריגע ו', א איבריגע י', א איבריגע. יעדע אות, ער האט געוואוסט וואו ס'איז מלא וואו ס'איז חסר. איה שוקל, ווי איז דער וואס קען וועגן ששוקל כל קלים וחמורים שבתורה, ער ווייסט וועלכע הלכות דארף מען קובע זיין לחומרא וועלכע לקולא, ווי אזוי צו מאכן א קל וחומר, איה סופר את המגדלים שהיה סופר שלוש מאות הלכות פסוקות במגדל הפורח באויר, פארשידענע מפרשים און רש י פשטים אין רש י וואס דאס מיינט, אבער זיי האבן דן געווען 300 מהלכים לגבי די הלכות וועגן א מגדל א טורעם וואס float אין די לופט, דאס איז פשוט לערנט מען אז ס'איז refers צו די אות למד וואס איז כפילו, און ס'בייגט זיך אביסל אריבער, די יסוד פון א למד איז ס'איז בעצם א אות כ' מיט א ו' פון אויבן, אבער די ו' איז pointed towards די bottom כלפי שמאל צו די לינקע זייט, איז pointed a little האט ער געהאט 300 פשטים אויף דעם. אמר רב אמי, ארבע מאה בעי בעו דואג ואחיתופל, 400 פשטים האט דואג און אחיתופל געפרעגט שאלות, זיי האבן געהאט 400 קשיות לגבי די ענין פון מגדל הפורח באויר, ולא איפשט להו חד, אלע זענען געווען אזעלכע טיפע קשיות אז קיין שום פון די חכמים האבן נישט געקענט פושט זיין די שאלות. די מהרש"א איז מסביר די 400 שאלות וואס זיי האבן געהאט ספיקות איז געווען לגבי די פלאץ פון די בית המקדש. 300 פון די הלכות האט ער יא געוואוסט אבער מיט דעם אלעם האט ער נאך געהאט 400 ספיקות ווי exactly איז געווען די פלאץ ווי די בית המקדש דארף זיין. אין תורה שטייט נישט אין ערגעץ ווי די בית המקדש גייט זיין. so די גמרא זאגט אין זבחים דף נ"ד עמוד ב', נאכדעם וואס דוד האט זיך אריינגעלייגט עמקו אין די טיפקייט און די ברייטקייט פון די הלכה, האט ער באשטימט די פלאץ מיט א פעסטקייט exactly ווי דאס איז. דאס האט געבאדערט פאר דואג, דא איז ער געווארן jealous און פארדעם איז ער געגאנגען רעדן לשון הרע כדי to mess that up. אמר רבא, רבותא למיבעי בעי, לכאורה איז דען א גרויסקייט צו, אמר רבא, רבותא למיבעי בעי, ס'איז עפעס א גרויסקייט צו פרעגן שאלות, מרביץ זיין אין תורה, ס'איז עפעס א חכמה צו קענען פרעגן צופיל שאלות, זאגט די גמרא בשננא דרב יהודה כולהו תנאי, אלע לערנען וואס די אמוראים האבן געלערנט בזמן פון רבי יהודה איז געווען בנזיקין, זיי האבן זיך אריינגעלייגט די topic that they knew best איז געווען סדר נזיקין, פארוואס? ווייל די גמרא זאגט אז מאן דבעי למהוי חסידא, דער וואס וויל זיין א חסיד, לקיים מילי דנזיקין, ממילא האבן זיי זיך אריינגעלייגט זייער שטארק אין נזיקין, און פשוט פראקטיש, ווייל בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא איז אלץ זאכן בין אדם לחבירו, די most common דין תורות איז וועגן די בבות ממילא האט מען געלערנט די זאכן, אבער ואנן קא מתניתין טובא באוקסין, אונז לייגן מיר זיך אריין זייער שטארק אין גאנץ ששה סדרי משנה פון אנהייב ביזן סוף, ביז מען קומט אן צו מסכת אוקסין וואס איז די לעצטע מסכתא פון שס. וכי הוה מטי רב יהודה, ווען רב יהודה איז אנגעקומען צו די סוגיות וואס איז לגבי הלכות אוקסין, למשל, די משנה אין טהרות וואס שטייט אשה שכובשת ירק בקדירה, א פרוי וואס האט געווייקט א vegetable אין א טאפ, so ווען מען ווייקט א vegetable אין די טאפ זייער שטארק, ברעכט זיך אראפ די stem, די שטיקעלע האלץ פון די vegetable ברעכט זיך אראפ, ווען ס'איז נאך א פרישע פירה קענסטו אנכאפן די stem און די פירה האלט זיך, ווען ס'ווערט געווייקט זייער שטארק, it breaks off the second you pick it up, so אויב מ'האט נאכנישט געקאכט די פירה, אויב אזוי ס'איז נאך שטארק די עוקץ, די האלץ איז נאך שטארק, מ'כאפט אן די פירה אדער מ'כאפט אן די עוקץ, גייט די rest אנקומען, דעמאלס הייסט די שטיקעלע האלץ א יד פאר די פירה, so אויב די פירה גייט ווערן טמא, גייט די יד, די שטיקעלע האלץ, אויך ווערן טמא, אבער אויב איינמאל מ'האט שוין אפגעקאכט אזוי שטארק אז ס'איז אזוי ווייך ווען דו גייסט עס אנכאפן גייט זיך אראפברעכן די פירה, אויב אזוי הייסט עס נישט קיין איין unit צוזאמען און ממילא איז עס נישט טמא טאמער די bottom איז געווארן טמא. ואמרי לה ס'וואס זאגן they were referring to a different משנה מסכת אוקסין שטייט זיתים שכבשן בטרפיהן בשעת נאך אלץ connected צו די בלעטלעך טהורים זענען זיי נאך אלץ connected די משנה זאגט די זעלבע הלכה אז אויב ס'איז שוין געקאכט געווארן it's considered two separate units ממילא איז עס נישט מטמא טאמער ס'איז נאך פריש דעמאלס איז די איינס האט זיך געטאטשט איינס איז געווארן טמא וועט די צווייטע אויך ווערן טמא. אמר האט רב יהודה געזאגט הויות דרב ושמואל קא חזינא הכי איך זעה דא אזויפיל קשיות אזוי ווי רב ושמואל האבן געפרעגט די reason פון די משניות זענען אזוי שווער אזוי ווי די די וואס מיינע רעבעס רב ושמואל האבן געפרעגט איבעראל אין די תלמוד איז מיך שווער דא אין מסכת אוקסין אבער ואנן קא מתנינן באוקסין תלת סרי מתיבתא אונז האבן מיר 13 ישיבות וואס זענען busy מיט די שאלות פון מסכת אוקסין זיי קענען זייער גוט די הלכות זיי ליגן אין די הלכות ס'איז געווען 13 sets פון ברייתות לגבי די סארט הלכות ס'דא ברייתות פון רב חייא ס'דא ברייתות פון בר קפרא פון לוי תנא דבי שמואל אלץ ברייתות וועגן די סוגיות אזוי קומט אויס אונז זעמיר גרעסער פון תורה אין תורה פון די דור פון רבי יהודה, אונז קען מען סאך מער לערנען, אבער מיט דעם אלעם רבי יהודה שלף מסאני, רבי יהודה האט אויסגעטון איין שיך כדי זיך משתתף צו זיין, די second ווען עס איז נישט געווען קיין רעגן האט ער אויסגעטון איין שיך אלס א סימן פון צער, ואתא מיטרא גלייך האט זיך גענומען רעגענען און עס איז געקומען א שטורעם ווינט. אנן צווחינן, אונז שרייען א גאנצן טאג, וליכא דמשגיח בן, קיינער קוקט אונז נישט אן, קיינער ווערט נישט נתפעל פון דעם וואס אונז וויינען. so זעהן מיר אז even though זיי האבן געלערנט סאך ווייניגער, they were, זיי האבן געמאסטערד לאמיר עס רופן, נאר סדר נזיקין, אבער היות זיי האבן עס געמיינט ערנסט, האט זייער תורה אויפגעטון. זעהן מיר אז זייער, even though זיי האבן געהאט ווייניגער אין quantity, זייער quality איז געווען בעסער. פארוואס טאקע? אלא הקדוש ברוך הוא ליבא בעי, דער אייבערשטער וויל האבן די הארץ פון א מענטש, דכתיב שטייט אין פסוק, השם יראה ללבב, דער אייבערשטער זוכט די הארץ, דאס איז די main זאך וואס זיי ווילן, וואס דער אייבערשטער וויל, און די דור פון רבי יהודה איז געווען חביב מער פאר די אייבערשטער, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען פאר די אייבערשטער ממילא האט זייער תפילה געהאט א שטערקערע כח, קומט אויס even though דואג און אחיתופל זענען געווען סאך גרעסער אין תורה ווי אלע אנדערע דורות, מיט דעם אלעם האבן זיי נישט געהאט די מעלה ווייל די ליבם איז נישט געווען גאנץ אינגאנצן מיט די אייבערשטער. אמר רב משרשיא דואג ואחיתופל לא הוו סברי שמעתא, זיי האבן נישט גוט פארשטאנען זייערע לערנען. מתקיף לה מר זוטרא מאן דכתיב ביה, דאס שטייט אין פסוק דארטן אין ישעיה, איה סופר, איה שוקל, איה סופר את המגדלים, דאס האט מען פריער געשמועסט, it's referring to דואג דער גרויסער תלמיד חכם, ואת אמרת לא הוו סברי שמעתא אז ער האט נישט פארשטאנען קיין לערנען, how does it make sense? אלא נאר וואס דען, דלא הוו סלקי להו שמעתא אליבא דהלכתא, זיי האבן נישט צוגעקומען צוצוטרעפן צו די הלכה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דאס שטייט אין פסוק, סוד השם ליראיו, דער אייבערשטער העלפט נישט צו מגלה צו זיין די סודות התורה נאר צו די וואס ציטערן פון אים, דווקא זיי זענען זוכה צוצוקומען צו די אמת'דיגע אמיתה של תורה, צוצוקומען צו די הלכה אזוי ווי די פסק איז, אזוי ווי די ריכטיגע הלכה איז גע'פסק'נט געווארן אויבן אין הימל. היות דואג און אחיתופל זענען נישט געווען קיין ירא שמים אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויב אזוי האבן זיי נישט זוכה געווען צו פסק'נען אזוי ווי אליבא דהלכתא. ס'דא א בריוו פון ר' חיים עוזר ווי ער שרייבט וועגן עפעס א certain רב, זאגט ער אז דאס איז קלאר אז סייעתא דשמיא האט ער. זאגט ער אז די אלע פשעטלעך וואס ער ברענגט צו, I don't agree with them, אבער למעשה איז ער צוגעקומען צו די ריכטיגע הלכה, מוז זיין האט סייעתא דשמיא, איז א עכטע ירא שמים. אמר רב אמי, לא מת דואג עד ששכח תלמודו, דואג איז געשטארבן ביז ער האט פארגעסן זיין לערנען, שטעמער אזוי שטייט א פסוק אין משלי, הוא ימות באין מוסר, ער דער רשע שטארבט באין מוסר נאכדעם וואס ער האט פארגעסן אלע זיין תורה און מוסר וואס ער האט געלערנט בימי חייו, וברוב איוולתו ישגה, ער גייט פארגעסן זיין לערנען, ס'גייט גארנישט, ער גייט מאכן mistakes, ער גייט אויסזען אזוי ווי א נאר, ער גייט נישט מכוון זיין די ריכטיגע אמת. רב אשי אמר, נצטרע איז געווארן א מצורע פאר ער איז געשטארבן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, הצמתה כל זונה ממך, האסט אפגעשיידט, די מענטש וואס שיידט זיך אפ פון דיין וועג, דאס איז דואג, און הצמתה איז א לשון פון צרעת, פארוואס? ווייל כתיב התם שטייט לגבי די יובל, והארץ לא תמכר לצמיתות, און מתרגמינן די תרגום טייטשט דער ווארט לחלוטין א permanent זאך, נאר וואס דען ס'גייט צוריק גיין אין יובל צו די original בעל הבית. ותנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת מגילה, אין בין מוסגר, ס'נישטא קיין חילוק צווישן א מצורע מוסגר וואס איז on temporary observation, ווען די כהן דארף טשעקן טאמער איז יא א מצורע אדער נישט, ומוחלט, צו א מצורע וואס די כהן האט געזאגט ער איז זיכער טמא, וואס איז די חילוק? אלא פריעה ופרימה, די חיוב צו לאזן די האר וואקסן און צורייסן די קליידער, דווקא א מצורע מוחלט דארף לאזן די האר וואקסן און צורייסן די קליידער. קומט אויס די ווארט הצמתה איז אזוי ווי צמיתות, וואס מיינט לחלוטין אויף permanent, אזוי ווי א מצורע מוחלט, זעהן מיר אז דואג איז געווען א מצורע פאר ער איז געשטארבן. סימן שלשה ראו וחצי קרי, אמר רבי יוחנן שלשה מלאכי חבלה נזדמנו לו לדואג, דריי מלאכי חבלה האט דואג געזעהן פאר ער איז געשטארבן, אחד ששכח תלמודו, איינער וואס האט אים געמאכט פארגעסן זיין לערנען, ואחד ששרף נשמתו האט פארברענט זיין נשמה, ואחד שפיזר עפרו בבתי כנסיות ובבתי מדרשות האט אויסגעשפרייט זיין שטויב, די dust, אין אלע בתי מדרשים. ואמר רבי יוחנן, דואג ואחיתופל לא ראו זה את זה, זיי זענען געווען אין אנדערע תקופות. דואג האט געלעבט בימי שאול, ער איז געווען די אב בית דין ווען דוד איז נאך געווען גאר א יונגער מענטש, ואחיתופל בימי דוד איז געווען צום סוף ווען דוד, ווען אבשלום האט מורד געווען אין דוד, ממש ווען דוד איז געווען almost 70 יאר, קומט אויס זיי האבן זיך לכאורה נישט געזען. ואמר רבי יוחנן, דואג ואחיתופל לא חצו ימיהם, each of them האבן נישט געלעבט קיין גאנצע 35 יאר, they didn't make it to half of the official lifetime, קומט אויס די צוויי האבן זיך נישט במציאות געקענט זען איינער מיטן צווייטן. תניא נמי הכי האבן מיר אויך אזוי געלערנט אין א ברייתא ביי די מזמור וואס רעדט דארטן ווען אחיתופל האט מורד געווען אין דוד שטייט אין פסוק אנשי דמים רוצחים ומרמה די וואס טוען עבירות לא יחצו ימיהם גייען נישט אנקומען צו האלב פון זייערע טעג דער פסוק רעדט וועגן דואג וואס איז געווען א איש דמים ער האט דאך געהארגעט די אנשי נוב עיר הכהנים און אחיתופל וואס איז געווען א איש מרמה ער האט בוגד געווען אין דוד ער איז געווען פון די נענסטע מענטשן פון דוד then he jumped ship he joined אבשלום בן דוד ווען ער האט מורד געווען מיט זיין טאטע דוד. שכל שנותיו של דואג לא היו אלא 34, דואג האט נאר געלעבט 34, ווייל של אחיתופל אינן אלא 33, ממילא מוז זיין, זיי האבן געלעבט אין אנדערע צייטן, זיי האבן זיך נישט געזען. ואמר רבי יוחנן, בתחילה קרא דוד לאחיתופל רבו, קודם האט דוד גערופן אחיתופל זיין רבי, ער איז געווען סאך גרעסער פון אים אין תורה, און לבסוף ווען ער האט פארגעסן זיין תורה, א חלק פון די תורה, וועגן ער איז געווען א רשע, קראו חברו, זיי זענען געווען parallel, און לבסוף ער איז געווארן נאך א גרעסערע רשע האט ער פארגעסן זיין לערנען, קראו תלמידו האט דוד אים גערופן דיין תלמיד ווייל צום סוף איז דוד שוין געווען, ער האט אים אויפגעכאפט ער איז שוין געווען גרעסער פון אים. בתחילה קראו רבו אנעים האט דוד גערופן אחיתופל זיין רבי, ועתה אנוש כערכי אלופי דאס מיינט מיין רבי ומיודעי מיין גוטער פריינד, ולבסוף און נאכדעם קראו חברו שטייט אין פסוק אשר יחדיו צוזאמען were equal, parallel, נמתיק סוד בבית אלוקים נהלך ברגש, זיי זענען געווען ממש אזוי ווי צוויי חברים, ולבסוף קראו תלמידו שטייט אין פסוק גם איש שלומי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, אונז האבן געלערנט צוזאמען תורה, הגדיל עלי עקב, איז האט זיך פארמערט פון מיר, האט געלייגט traps, אבער וואס זעהן מיר פון דעם אז אחיתופל at that point איז געווען א תלמיד פון דוד, ווייל ער האט געלערנט תורה פון דוד, און נישט אז ער איז געווען א רבי פאר דוד. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.